Foar Ik bin benijd siket ús panel kultuer yn Fryslân. Hokker nijsgjirrige musea, foarstellingen, histoaryske gebouwen of aardige rûtes binne der yn ús provinsje te finen? En wat fine ús panelleden derfan? Hindrik is bekend as sjonger fan Jitiizer. Hy giet foar ús op ûndersyk út. En trouamtner Lidwien is altyd entûsjast. Soe se it hjoed ek aardich fine? Ja, goeie skuon oan, hiene se sein. Dus ik bin reuze benijd wat ik hjoed fan Ljouwert te sjen krij. Goeiemiddei, ik bin Lidwien. Dag Lidwien, ik bin Henk. Ik bin stedsgids hjir by it Histoarysk Sintrum Ljouwert. Dit is it startpunt fan sa'n 20 ferskillende rûtes troch de stêd mei in tema. En fan 'e middei pik ik út al dy tema's in hiel lyts bytsje yn dit hoekje fan de stêd. We rinne no troch de Pijlsteech. Dat is in ûnderdiel fan de Elfstegenrûte. It hiet in steech, mar it wie yn de midsiuwen ien fan de belangrykste ynfalswegen nei Ljouwert ta. Oh, dat is de histoaryske. Dit is de Pijlsteech. Dêr op it ein stie in poarte. Hjir wie de stêdsgrêft. Hjir stie wat lytse hûskes en sa. No, hjir komme we straks by de Grutte Tsjerke. Mar dit wie it hiele stedsje. Mar wat tiid hawwe we it dan no oer? Dan hawwe we it oer de tiid sa omstreeks 1300, 1200, 1300. Oh, dus dat is wol hiel lang lyn. Ja. We rinne no lâns ien fan de âldste muorren fan Ljouwert. Dit wie de refter fan it kleaster. En we gean no in paadsje yn. No, ik doar te wedzjen dat 90% fan de Ljouwerters dat paadsje net kinne. Dêr is it paad. Hjir is it paad. Oké. Dit is ien fan de moaiste paadsjes fan de stêd, fyn ik. Ja. Hè, mei dy muorre, mei al dy soarten stien. Zo. Ja, mar ek de gieltsjes. Ek de gieltsjes, ja. En hjir is ek yn de muorre. Ja, der zijn al fan alles en noch wat reparearre hieltyd wer. No, dit, dit wie dus in stikje fan it kleaster. Dan moatst ûnthâlde wêr'tst no, hoe, wêr't it presys stie. Oké. Want de rest fan it kleaster, dat is fuort. Dan moatst dy yntinke dat it kleaster dy kant noch in hiel ein útrûn. Dat is allegear ôfbrutsen. Dit wie in soart gamma. Do koest hjir stiennen keapje. Doe't de muontsen fuort wienen, ha se dit gewoan fertutearzgje litten. Ja, en dêrtroch. En de boumaterialen ha se wer ferkocht. Dit is it kleaster fan boppe ôf. Oh, en dat is de Grutte Tsjerke. Dat is de Grutte Tsjerke. Ja, want dat is de toer en dy sjogge we dêr. Ja. Ja. We rinne no oan de eastside fan de tsjerke lâns by it koar. En dan komme we by it saneamde Oranjepoartje. Dat is de offisjele yngang fan de stêdhâlder. Kinst ek sjen, der stiet in sinaasappelbeamke, in oranjebeamke stiet der boppe-op. Zo. En dan mocht allinnich mar de stedhâlder yn? Allinnich de stedhâlder en syn famylje fansels. Zo. No, do sjochst hjir dus in oantal hûzen. Oarspronklik wie achter elke doar en elk rút wie ien hûs. En dat wie bestimd foar weduwen. Mefrou van Eysinga en har man ha dit bouwe litten en se koenen dus weduwen hjir gratis wenje litte. Oké. Mar dit is ien fan de moaiste hofjes fan de stêd. Dit is echt sa'n prototype hofje, hè? In bleek yn it midden, in pomp. Ja. No, hjir stienen froeger dan noch húskes yn it midden. Mar de, Ek noch? Hjir stienen ek noch húskes? Hjir stienen hjir ek noch húskes ergens stean. Want dy hûzen sels hienen gjin toilet. Ik soe hjir echt wol, wol wenje wolle. It is sa gesellich mei syn allen by elkoar. Moatst dy opjaan, it is no in wenningstichting dy't it beheart. Dus, It is net mear allinnich foar weduwes? Nee. Dames, het lekker nei it sin. Hearlik, hè? Mar dit is in moai stikje Ljouwert. Dit is in prachtich stikje Ljouwert. Wauw! Nou, ik fyn dat se dit hjir skitterend restaurearre ha. Ja. No Lidwien, dit is dan it einde fan ús koarte rûnlieding troch in stikje fan Ljouwert. Dit is it ein fan ús rûnlieding, mar hjir is einst Ljouwert begûn. Zo. Sa'n 100 jier nei Kristus komme hjir de earste Ljouwerters te wenjen. 100 nei Kristus. 100 nei Kristus. Nou, dan is het echt wel een historische kern van Ljouwert. We staan hier op een heel historisch punt. Ja, en een hele mooie historische wandeling. Nou, dank je. Absoluut, ik vond het echt een hele mooie kuiertocht. Het is elke keer weer een verrassing en het is elke keer weer leuk. Ljouwert is echt een stad om eens een keer mijn oren eigen te besjen. We zijn hier in de Lendevallei, in de Stallingwarven bij Wolvegea. En ik zie weer een jas ergens van Fryske Gea. Dus we zullen hier de natuur wel weer ingaan. Nou, met je. Hey, hoi. Hey, Hendrik. Hoe is het, Fien? Waar gaan we heen? We gaan naar de Lindevallei. En ik neem hem aan boord. Kom er maar in, succes en meid zit maar los. En een mooie waar bij. Zin is correct een beetje voort, maar... Yo. Yes! Ik neem je nou mee naar de Van Helomapolder. Daar is een heel oud sluiske. En dat gaan we eens even bezien. Dat Heloma, is Heloma, daar kom je bekend voor. Ja, dat is een vrij belangrijke familie in Friesland-West. Maar de vier ontginningen had zij een heel soort dwaande west. En daar hebben ze al hier petgatten en legakkers, striepen hebben ze daar maken. En daar hebben ze dat vier oplijn te droegen. En uiteindelijk hebben ze daar dus het yield mee verzinnen. Hier is hard werken vroeger. Hier is heel hard werken, ja, want dat wie heel zwaar werk, want dat vien moest van onder het water grut pad opgroeven worden. En dan lijnen ze dat te droegen. Turf. Dat turf, hè? Uiteindelijk was dat natuurlijk turf. En dat moesten ze nog heel vaak omkeren, omdat dat natuurlijk heel wierd weer. En voordat het echt goed droeg weer en goed branden koe, hier staat dus nog een paar keer in de hand. Dus Ja, ja. Die wordt net al wat vroeger hier. Nee, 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 die hint hier zwier, qua werken. Ja. Maar wel een, het is wel een mooi gebied achterlaten. Zo. Ja, want uiteindelijk is dat nou, de herfst dus nog die petgatten, hele lange wetters en die striepen. Ja, dat verloont het nou en daar zit dus nou een heel soort natuurwaarden uiteindelijk in. Ja, daar komt er altijd vast in, daar is het Van Heloma sluiske. Het nou functie? Nee, hij heeft Hij heeft in geen die functie. zin geen functie meer natuurlijk, net meer hoe het er van oorsprong, broekt is. We hadden nou wel een schot in zitten, zodat we het water in de polder die erachter leidt, nou juist wat heger houden kunnen, omdat dat goed is voor de natuur. Maar net meer als sluiske in functie. Ah, daar is de sluis. Daar is de sluis. Het sluiske. Het sluiske, het Van Heloma sluiske. Dat hebben we vorig jaar helemaal opnieuw gerestaureerd. En dus juist eigenlijk alleen nog maar twee Alles in nij. land. Ja, alles is nog nij. Alles in nij. Ja, alles is nij. Ze hadden het ik al hier opnieuw uitbaggeren. En vroeger koerste natuurlijk daar waar je gewoon helemaal zo het gebied eigenlijk in. En dan helden ze de turf op en uiteindelijk gingen ze er hier dan weer uit met een volle preem met alle turven. En dan ging dat weer richting de kop van Noord-Holland. Van Van Heloma sluiske ben we nou haast bij de poldermolen aankomen. Daar zit een vrijwillige molenaarsploeg op die te wachten en die haar een rondleiding van die betocht. En een bakje koffie. En een bakje koffie. Ben jou de molenaar? Ik ben de moeder hier De moeder, op, ben ik. de gooier. Oh, en wat draait er mooi, hè? Hij draait hartstikke mooi. Hij zit mooi op de wien. Kijk wel. Hij stier eerst een beetje op het westen. We hebben nu wat op het noordwesten gezet, dus hij zit mooi keurig op de wien. Hier is er nog voor makken. Mielle. Mielle. En dit is een schroef. In het Nederlands is dat een vijzel, maar in het Fries nemen ze dat een schroef. En dat is wel mooi, want hij schroeft als het ware Het water het omheen. water van de polder naar de boezemta. Waarom is voor een veengebied zo'n molen zo belangrijk? Het wetter, hè, want als het regent, dan komt het wetter in de polder steeds heger te staan. Ja, dan kun je moeilijk veen stekken. Hè, dan is het te volle wetter, dan is het te sompig, dan is het een beetje moerasachtig. En moet het wetter mat voortpompen worden. En daar ben de moeder van gebruikt. En hij zit hier op deze plak, zit hier nou 100 jaar. En eigenlijk is het nog steeds zo, als de mensen hier het riet snijden willen, dan moet het wetter ook net de heek zijn, want dan werkt dat net lekker. Dus we hebben al een functie. Ja. Ja, ik vind het prachtig. Fyn it hoe it allegear wurket en dat it allegear sûnder elektrisiteit of dieseloalje of wat dan mar ek wurket, dat is toch prachtich moai. Ja, moai dei hjoed. No sa, wer in moaie middei hân. Hjir by de Lendevallei, by Wolvegea en by de Mûne en by de Heloma Slúske fan it Fryske Gea. En ik ha in bult leard.